Hiche lamte ma jong. Chule, thil kichai chai le, ka dingin ko sa min dingin, themna kan nei e. Tua hi, thupi pa an di ta. Pathen lungset in chang uvin, Reverend Pu jong, Pathen in damna pe in, Christmas sermon, tuni lha hi, athum bei chan ding ahi ta. Damsel a, lou kit thei dinga, um jeh in, ama jal in Pathen thangvah uvin, Pathen i thangvah nau te kalon in, ama jong phat an kilo pai pai ding ahi ta. Khatvei, phat, tu, than ga den te u te. Kipa min, Pathen phatthei boh chang pumin, speaker pumin, phat min kilo chin, offering ho jong tha to na, nei kilo, kipa min. Tao te, ka pau, king ta, hin jing Pathen. Tuni lha jong nachate, namaicham kahin bel thei. Sakoh kima hung louva, na angsung kahin bel thei uva. Nangma pen kipapina a nei khamkham tohkhom thei a kaum jeh in namin loupi kathangvah u ahi. Atuh jouse phattheibohna sum lam eisuhthengpi un lang, mutheina lamtheina peh tin kataopi u ahi. Pakai. Tuni nilhah jong, lhagao gilkel le dangchah na maicham kahin bel uve Pakai. Tahsa a kivon hoisel jongleng, tahsa thaochat jongleng, lhagao a gong sitsetna, nangma o janoma, nangma ngaicha a gilkel dangchah lom lai jing. Lhagao a tui tah nang eivah dingin nangma kahin kou in ahi. Nathu hi agil in nathu in nangma jaolou a mihem chihna seihoi hilou jeh in. Nangma houlimpina, nangma a kona thucheng ngaichan in nang lamdeh in Jesu Christa min katao nahi. Amen. Tujingkal a kasei ban hin seina lai in katin. Ajeh chu, dang dang ho hi min avel avel a ale tabang ahin. Hiche jingkal a kasei Gentile numei li min a selou. Matthew in Juda te dinga asut jongle Juda te dinga selou numei. Numei seh hilouva jong numei lah jong michonse mi li. Thusim chilai hin. Numei kisuh lou li, five notorious women, four notorious women ahin. Angana chu Mary ahin. Mary thu hi kasei lou ding, Emmanuel khu kan jop nat ding ahin. Tun hiche abana cheu tin. Tujingkal a chun chang 3na hin isim uvin, chang 3, chang 4 ahin. I umden uvin. Tua hi, chang 5na a numei khat, Gentile numei khat min aum kit in, Matthew bung 1 chang 5na a chun, chang 1 a pat a chang 4 chu isei diu ahitan, chang 5na hi, ana sim kit u hite. Chang 5na hin Salmon in ajinu Rahab toh Boaz ahing lhon e. Boaz le ajinu Ruth in Obed ahing lhon e. Obed in Jesse ahing e. Jesse in David lengpa ahing e. David le Uriah inneipi in Solomon ahing lhon in, Solomon in Rehoboam ahing in, Rehoboam in Abijah ahing e. Chan chu gasim lhau tin, chan numei thum thusim aum kit tan, khat chu ichai tauvin, hiche hin chomcha khat ivet kit diuvin deium kasah in, ajeh chu, hiche numei ho hi isim teng le eiho dinga jong chance room khat hung kihong tabang khat keima lah dan in aum in, tujingkal a kasei ma bang in. Hia chu amasapen a hin Rahab kiti nu thu hi sei diu ahin. Rahab hi isim a hile, Rahab thusim hi ngaingam lou, numei lah jong, numei kisuh lou lah jong hi, atunung loi khat ahin. Jacob deh deh chu i pao a Leah khun nengse tah khat in ale in ahi. I pao a chun seinom lou tah in, eiho hin angai ngai a kichu, ahilou le ipi ham kiti ham, aman Jacob sunga sut deh deh a khun, themchanna chu ama akijoh ahivanga chu ti asutna a khu ngailou tah khat in sim ngam lou levin asun in ahi. Hiche nu hi i vet na hile thil kidang tah khat chu Joshua in Shittim kiti mun alhun a hi, gamvel hi hin Jericho hi mi asol in, mi ni hi asol in ahi. Hiche Rahab kiti nu hi Jericho a cheng ahi. Ahile hiche Jericho a hi Shittim a pat a hi asol ahile, Jericho vel hi dinga hi asol ahile, amani ahung ahile kidang tah hi hiche Rahab in a hung valut kha ahi. Rahab in a hung valut chu Rahab in hitobanga chu an aneh sah a, phatecha ana vailhun phat hin, ama hi inchung langa hin asel in ahi. Inchung langa hi asel a le, lengpa koma, Jericho lengpa koma hi, hiche sepai ho hin aga report uva ahile, report abolna uva kona kimu chu ipi ham itile, eiho gamvel hi explorer bol hi, i gam uva hi CID ahilou le spy ni ahung e, ti hi ahi. Hijeh chun amahon jong hiche kijoh nu koma hin um e tia hi. Chulai chu raid ahung bol u ahi, tulai pao kisei le. Sepai ho chun raid ahung bol a, Rahab in hi ahung um uva, chua chu, na in a um teni chu hin soldoh na tia. Ahung nai he pu, ahung chu, ahung in. Ahinla, amani hi nilhah lam gate kot kikha ding kon hin, kikha inte ti chun amani nung pot tan hoilam gei kahe poi ti sang chun, nung dalou le chun, na mat jo de ti, adalou uva ahile, athap mong mong pouvin, amaho hin boundary khang a Jordan vadung kal chan a chun, hiche Galilee district chan, Judah district chan a chun ahin daldoh peh uvin, ni thum set hi anung ahin dal uvin amu pon ahi. Ahinla amanu hin inchung langa chu aumna hi tangpol asit dan a. Evangelist hin phong e. Inchung langa hi ama hin tangpol asit dan a, cha ahung ve ho jong chun, aginchat lou mun a hi, akiselsah ahi. Sepai ho che nunga chu, kaldoh a aman, athusei hi, kidang sah tah khat asei chu, ipi ham tia le hitia asei chu. Keiho hin, nangho thusim hi, kana jahsa u ahitai, ati chu. Pakai Pathen in, hiche gam hi nangho napeh uva, hijeh chun keiho jong nangho kicha keuva um kahiuve. Chujongle nangho masanga hi, agamsung cheng miho jong thahat himhim neitalou, kihot nul gam ahitai. Ajeh chu Egypt gam a nahung potdoh uva chu itobanga Pakai Pathen in nangho na maicham tah a twikhanglen san dung jong chu akansah jeng a, Jordan vadung jong akansah jeng a, Amor mite leng lentah Sihon le Og chu ina lo uvem, itia nasuhmang ham ti thuthang hin kajah soh u ahitai, hitobanga hi kajah uva pat a hin kalungthim jouse kihot lhul soh a, nangho jal hi pasal khat cha jong ahang ngam a beigel kahitauve. Pathen thangvahna. Israel te umchan chu hiche langa Jericho a ana um ho jong in akichat u ahitai. Ipi jeh ham itile Sihon le Og kiti chu amaho toh compare bol theilou, leng lentah, mighty kingdom ahiloule, size a jong, sepai capacity a jong, galmanchah a jong, armor a jong, thil tamtah hi area tamtah chu Sihon le Og hi, hiche gam sunga dinga chu leng len. Chu chu baitah na chu a, amat uva, aken khopi atanpi uva, hitobanga chu ana thao, alol atanpi thusim chu ajah uva kona hi pasal khat cha jong chat ngam lou, kihot lhul gam ahitauve, ati chu. Hia chu, tua hi keiman nangni hibanga hi kakhohsah a, kakhoto bang banga hi, nangho jong hiche gamsung hi Nahilou tengle Pakai mina kihahsel lhon in. Melchihna khat neipe lhon. Kanu le kapa, kasopi pasal jouse, numei jouse, ka inkote jouse aboncha nahin hoi diu hinam, ti e. Chuchu Israel vaipon teni chun ama koma, tunia hi Pathen hingjing mina hi kahahsel ahi. Nangman neikhuto bang bang a hi kabol diu ahi, ati. Ahinla, ikitepna diu khat chu, khaosan chi amaho chedoh jou nunga hi, hiche bangkot amanu in hi fencing sangtah, hiche Jericho kikulkhum fencing chunga kisa insang ahi jeh a chu, hiche a chu khao a hi, hiche khaosan a hi akhai a. Akitepna uva chu Rahab koma chu hiche spy teni, gamleng teni chun ipi asei em tile, ahinla, keiho kamo louna ding chu, nakhaosan hi kamu lou uva ahile, nangma insung mite chu hiche khopi kasuhchim phat le mo kapoh lou ding ahi. Amavang khaosan chu najel ding, neikhai lhah nau ding, hiche khoma pillar a hi nabei ding. Hiche jeh a chu na insung mite sohcha ding ahi, ti e. Hiche bang banga chu Pathen in lam akai a, khat teni kinungle a, ni thum nung a dal e, ni thum gamla kisel lhon lam cheu pat le, che lhon in natai, ti nu hin. Aboncha suggestion nabolpeh a, hiche dungjuia chu, amani jong um ana, che lhon a gamla kisel a kum, ni thum jou a chu hung kum lhon a, cha chu Israel gamsung anjotna, cha kona chu, hiche khopi, Jericho khopi bang chu ahile, asat dan u chu aum a ni gup aum uva, ani sagina a uva, aphen a ching a phen ching chu, cha kona chu, amahon alo ahi, thaomei le, hitobang a chu, gam, hichea chu lhailut uva, gam chu alo u ahi, Pathen panpina kona, hiche chu ajo a, mite ho chu athao uva. Ahivanga Rahab insung mite hi ahing hoi uva, hiche Rahab sopite ho hi, Israel insunga hi, maicham a mei kiti ding mama ho chu, thingchom a hung pang peh uva. Ahivanga Rahab kitinu hi, inyo a isimna uva chu, Matthew a chu, Aminadab chapa Salmon, Salmon toh chu hung kiche ahi. Ina la ham na. Vele chu. Aminadab in Nahshon ahin, Nahshon chun Salmon ahingin na. Salmon in, Rahab hi Salmon toh hung kiche ahi. Salmon le Rahab cha chu, hiche a kona chu, aban bana chu, Boaz hung hing ahi. Boaz kiti chu ahile Ruth jinu, jipa chu hung hing ahi. Katina chu cha kona imudoh u chu ipi ham tile, hiche kijoh nu, numei kijoh kiti chu. Nei ngaidam in film tore BOC tina u chu na. BOC, BOC mi, tulai, au kisei le. BOC, tulai ma chu BOC, BOC ahi, Pu Paotinmang ho loi, crusade abol in ni kum a chun, ichan um khat a pengthat eimi BOC a um behseh talou ding in katahsan e. BOC tabanga um min ija seh lou, min akida, Israel sunga jong Israel seh louva, hitabanga chu, chidang namdang mi lah a jong chu, mi phalou, numei khat jong hi, Pakai Jesu khanggui kisimna, hung jao kha hi, thil kidang tah ahi, ti tunia igel diu hin, deium kasah in, Ruth chungchang chu le, ijou a kasei chu ahitan, ama hi Moab numei ahin, ama hi Mahlon jinu ahi. Ruth bung 4 chang 10 hin ajipa min akisun e. Mahlon jinu Ruth ahi. Ama hi jong hi, amasa jinu ahi. Ajipa hi athi phat na chu, atehpi ahilouleh ajipa, amajong te angailut behseh jeh a, aji thi jongle, atehpi nung ajui jeh a chu, Boaz kiti pa toh hung kicheng kha ahi. Ti chu, numei ni kisim kisei tan ahi. Athumna hi, alina hi Bathsheba ahi kit tan. Bathsheba kiti jong hi Israel numei hilou, Hit mi ahi. Hit mi kiti le, Hivi mi kiti ho hi Israel te toh ana kidou u, Jebus mi kiti ho hi Jerusalem ahilouleh Palestine, occupy abol diuva, alah diuva hi agalou hi ahi. Ahinla hiche Uriah kitipa hi faithful servant of King David. Leng David dinga hi sepai lah a ginum tah, tahsan um tah, hiche hitobanga apupa dinga hinkho phal ngam sepai khat ahi. Pachat um tah ahi. Hi Bathsheba chungchang hi sim teng le lungset um tah khat chu kei kalung sunga kilang jing jing chu ipi ham itile, kalunga kilang hi 2 Samuel bung 11 ahi. 2 Samuel bung 11 chu sim na chun nahinkho nom lou ding katahsan ahi. Ipi jeh ham itile, lengpa hi galsatna kon ahin, ahivangin Joab ana nung pon, Joab in lengpa hi in a adalhah in, aman Joab in general pa hin, hitia chu gal asat ahin. Gal asatna a mun a hin, hiche tua Uriah hi um ahi. Mi gal kisat ho laitah a, Israel lenggam, Judah lenggam huhna dinga chu nasatah a pan ala ahi hiche pa hi. Ahivanga Leng David in ajinu hi mi galsat laiya suning mua ahung khadoh phat na chu inchunga patna ama in avetna, hiche nu hi ngaichatna anei a, chua kona chu amanu akou va, koi cha ham, koi nao ham tia, nungah ham tia adohsah le, asohpa Uriah in neipi ahi ti chu ahet, hetna sasa chu ana suhset ahi. Ama thusim a kalungtong khapen tah chu ipi ham itile, ama huhna dinga gamla um pa chu, aman thipet tah jong hi, ji hi li anei ahitai. David hin get, ji get anei ahi. Abishag jal uva get ahi. Abishag hi last a, asanglum dinga mi melhoi agahol nu chu ahi. Hiche nu chu jate be tan ji jong anei tapon ahi. Hiche nu jal uva get anei ji. Ahile li lang nei ta a, hiche jong hi ama chim louva khat pan khat seh seh anei. Hiche hi kagel a le kalungthim sunga kapohnat ding khat chu ahi. Ipi jeh ham itile, ama in ajonpi jou va gangtah a akou va, achonset selna dinga chu, chonset selna dinga chonset khat abol be kit chu. Mi ji suhset jou va, mi ajipa chu akou kit na, ajipa chu thil kidang tah kit chu. Asoh ho lah a um den a jan a, ama ajinu koma che lou ahi. Jingkah a hi Leng David hi ahung thoudoh a, ahile Uriah ahung mu chu kidang asah. Iti dan a, nikho hi jan a, khangdong cha hi nalai a, sepai a pat a, amdan chu gangtah in aum a, in jon pai la naji cha neilou lai, nungah tabang e. In jon nauva hiche lai a soh ho koma nagel dan ham. Chua adon na hi kakisun boi. He pu, damsot e. Pathen thingkong le lamkaipu Joab gamla a, daitui noiya gamla a geh a, kei tia, kei tabang in, kakeng kakisil a, kaji koma, kaji anglum a kalut dem. Khat pan agam huhna ding le, ama ngailutna, Israel le gam huhna dinga, ahinkho atoh dan chu, khat pa in ajinu asuhset, akitomo dan dan chu kalunga compare kabol chu e. Hia chu hiche Bathsheba thu kisei popo la kalunga hung kilang dinga, hiche hi kasei chim thei lou. Ipi jeh inem? Hiche nu jong hi, keng pat a sei a chu, mi ji kahe, khuti khati tilou. David hi amelhoi momo ahi ti jong chu Bible thiem ho chun vet nom, milen vang hilou. Hiti ahi. Hia chu, hiche numei kisuh lou ahi hiche nu jong hi. Numei jong hi ti ding. Ipi jeh inem itile, nahet soh kei hin tam sei jong le, adeh din din nei ho ihet. Kaji o nei, ati le koiman alon na ji ahet lou ding. Ahivanga chu, Hiche lai a hi, hiche numei ana kisuh lou a, ajona hi, ajipa in athi lou ahi. Amani jong jeh a hi, naosen hung peng jong thi lou, Uriah jong thi lou, chuteng le, a insunga jong hi, chonsetna um dan dinga, hiche Pathen in, nangin jan noiya, guhthima, indan sunga nabol ahi, ken nipi noiya, na insunga hitobanga hi, ngaingam lou, kahin suhsah ding ati lou ahi. Hichun tunia hi kahin kote vo. Hitobanga kisei numei ho hi, aban banin, khatvei cha, khatvei sese ji neilou, hichevang kisung kisuhse bou hi, nivei ji nei, thum, Rahab dede hi ijat pasal ijat toh hi ding ham ti jong chu het thei lou, akijuh ahile. Chuteng le, phatecha i vet nai le, jingkah a isei bang a Tamar jong, ajipa toh hilou, atepu toh hi kit. Hichu sese hung kisuto chun, Pakai Jesu khanggui, mipha, hung kisep da a. Pakai Jesu Christa Pathen chapa pena, khanggui kisutna genealogy a, ahung jao hi, thil kidang tah. Hiche chu, avetna hile, lhacham kipana thupha kiti hi, kei mudoh le chonse khat, ahiloule sumpa tamtah ba khat hi, abat jouse crore khat kisahpi tabang ahi ne. Mi chonse khat ngaidam achan hi, crore crore abat nei kisahpi sanga hinkho nom lou ahi, chu kasei nom ahi. Ajeh chu Pakai Jesu Christa in thutekahna asei a, Pharisee pa koma chu adoh chu. Ven, Simon Pharisee pa koma chu asei. Michonse khat hung a, akeng phanga hi, thao a, cham a, asam a, suhtheng a, ahile. Hiche Pharisee pa chu Simon chun alunghang in ahi. Hiche thao hi atamtah ahi. Mi khat in kum khat lo, hiche waste, nasatah a asuhmang ahitai, atin aphun in ahi. Aman asei chu. Ven, na in a kahung in, keng neisoppi pon, keng jong neithempi pon, kalung a, kalu a jong thao nanu pon ahi. Chunu pa, kahung a kipat na hi, hitobang a chu thao eisuhna na kalu a, thao asuh, thao mantam asuhna na, kakeng hi, athi ahi. Mi khat in, shekel 250 ba hen lang. Khat in mi khat kit pa chun 50 ba hen lang. Mahajon pu chun ngaidam le koi joh kipah in tam tile, tam ngaidam pa chun kipah in te. Ti mong mong ahi kan pu teo. Mi ha chonse behseh a pho hi, kipah ni nung a ha het lou chu. Hia chu mi chonse mong mong, ahilou le apha mong mong ho, ana bol khel ho hi. Ngaidam a chana ahung pengthah lou, akipah dan a chom, amu dan a chom ahi. I kikhen nau lai chu. Hia chu cha hi, tunia jong. Numei kisuh lou ho hi, ngaidam a chan seh hilouvin, Pakai Jesu penna khanggui ahin, ahung jao thei, ti hi tunia, tu chunga, Mary vang chu vel vel a isei u jeh chu. Hiche lai a kiha min pha lou, numei, chidang namdang numei li chu ahin. Tun chang 23na lulu te. Sot jep nung le pi boi mo na, la. Ole ka nga ti ta. Vel in nungah chu hung gal in tin chapa khat ahi ding ahi, chule amin Emmanuel sah ding ahi chu Pathen in eiupi uve tina ahi. Tia asei chu. Emmanuel kiti hi ipi ham? Pathen in eiumpi uve. God with us. Hiche hi plural form ahi. Inclusive form ahi. Ajeh chu ipi ham tina ahile, mi khat seh seh kei umpi tina hilou, mi bonchauva dinga kisei. Mi jouse lut theina dinga chu Pathen umpina ahi. Ken kidang kasah khat chu, hiche lai hin, tekahna hin sei kati, kei hin tekahna hin sei kati, thusim a, achaina lam hin sei kati. Keima 1987 hin Pune a kaum in. Bombay VT a pat na hi, hung in Kalyan a hin gari kaman in, train hi. special train ho, electric train hoitah khat chu katou in, sleeper khat ahin kagalut phai. Kagalut le, kalian a pat na hi aum ho hin nahet diu ahi. Pune kajot ahi. Lonavala kiti ho kijot pai. Kagalut lut hin mi jouse hin eite, ka bag toh, sorry, ka luggage toh, ipi toh kahi. Nungah ho, kol ho, Marathi ho toh eipen. Atu ho jouse chun kei eipen. Kagel a hi, mi hoi khat kahi kati. Mi jouse keima eipen. Katouna chu eipen jiji. Kigel gel le. Kalungdong. Ka ja phat mun ka hai lou le. Ka tu ka bam jong kisu lou ma hung ta. Ka tu. Se eipen, eipen pha na tu ka ja. Tu ta hi. Mi jouse na vet kiti chu thil bai lou. Jong ka kivet na hi le ka lungdong a tu kei jong ka kom na ka vet na. Ka nung lai ta hi film star Sanjay Dutt hi tou. Ama chu vet na kei dia. Hallelujah. Hei ka tu. Phat na chu, kei jong hi, Pathen in talent eipeh chu kakile tia, chibai kabol. Sappao a kakihou, sappao khasel ma hi T-shirt, gamsat lai hi chu, chuteng le, khat jean toh kacheng in, sandal, sabun sandal. Simple tah. Wa, kaban, amai se se jong, katong khat hing in, amai sao dang na. Asa. Ni ma hao phit buk le chi thum ni ana. Phit buk le chi thum nang ni la. Cha chu kakihou lim hon, ma, hui am tu ni. Kei foreign Philippine ho ihi sa chu. Sappao katho jeh chu, English katho jeh chu, Philippine. Ala chuta waiter chu a, khat coffee ho pa ko ma ke, kol pa wa, मुझे भी एक दिए, एक चाहिए, एक कॉफी, एक चाय, एक कप चाय kati a, kol pa katho le. Ale, brother, are you from Nepal? Nepali isa. Angai ne, kol pa na. Kol pa u tho le, Nepali ho isa. English i tho le, foreigner ho. Eiho ka kilom tu, chilang Thai ho, Philippine ho, ya isa. Sa chun kam keu lim le, ama hin card khat eipe. Jing nilhah le, hung in tunia vang hi, keiho hi, ma kabol to ke hi. Jing nilhah le, Saturday nilhah le hin, hiche take down na ko. So ka, sorry, khat kabol ding, campaign kabol ding. Drug de-addict, hicha, kei jong hi, drug addict sa kahin, chua kona hi, blood transfusion eibolpeh uva hitobang kahi. Chua chu ken khangdong ho koma thu kasei jong chua chu. Aman aven, Chunky Pandey kiti khat jong jaovin, hi film star, Neelam kiti film star jong ajaovin. Kakichibai chu chapa kahi, train sung chu anop dan chu vangam kahi sa ahi. What government to come for? Mi prominent celebrities ko, only just 1 hour, 1.5 hours a chu. Nom kasah le, Pathen in umpi kiti chu ichan a nom dem chu kan ngah kila. Amaho chu anom mong mong ahi deh jong hilou. Ama chu mi phalou ana hina kona hung phatna thu chu Marathi khangdong ho koma chicken pin chu hung e. Hitabanga hi kalunga hi Emmanuel kiti hi. Pathen toh umkhom hi itabanga vannoi pumpi neipa, vannoi pumpi a chunga Pathen in aseina chu Solchah bung 7 le, David koma aseina khu First Samuel chunga asei chu. Houin sahna dinga iti asei. Van katouna hin leiset kakeng pamapna hi iti kei ding nasah ding ham ati a, akihoupina. Ale ding in kagel a le vana tou akeng tun lei, vannoi pumpi akeng pamapna hi itabanga len ding tam. Pum dima dima hi tina hi mai. Hiche hichepa chate, hichepa chun, tuna vannoi pumpi neipa chun, eiumpiu kiti, Emmanuel kiti hi, ichan a thupi ham ti hi, athah gel ding kati. Leiset chunga jo imacha jong ibehseh lou. Ahivanga film star khat toh, just a couple of hours, pung 2 tabang, katou khom seh seh jong chu anop dan chu ichan a nom ham. Nop dan dan chu kidang ahi, kahinkhoa. Ahivangin hiche chu imacha ahipon, hiche chu chomcha khat ahi. Tonsot a Pathen in, Matthew bung 28 na chu ipi asei. Ven, vannoi leiset kichai ni geiya. Lo, I will be with you till the end of this age. Hiche khang a kichai tokah hi kaumpi ding ahi, ati chu na. Anop dan Emmanuel kiti hi. Thilthahna hon mang heponte, Jesu Christa toh um hi. Bolthem ho, eiho, bolthem hon Messi kimu kha le, kiloi am? Ahilou le, cinema ve hat hon. Eiho pa jong hi, nuiyan um tah khat chu, nupi phasah khat hi. Itou ahile, nao khat nei ding lou koi koi tam chom lou chu. Serial khat chu pha su lou ve ahi. Anumei nu dinga taona mang ngap cha ma um ve. Asang lai a kasoti ha ven lai va lam ka langa. Kasoti ding tao kei ti te tabang a chu. Hitabang a chu kasei nom pen tah chu. Imacha jong hilou, he jong helou. Hichu ho bon. Na ngaisang ahile, vannoi pumpi neipa, nahin sempa. Just imagine, thil kidang khat chu nahet gel kadei khat chu. Kei hoitah kagel chu. Pathen hi itobang hidam ti kagel. Kaneo lai a, nahoi pi nagel lou, kei kaneo lai kaha gel chu. Kei jong hi scientist thei khat na kakigel chu, tunga kagel chu. Van le leiset hi hoitah a kijop mat mong mong ham, ti ho kagel. Akijop mat na le akal langa khut ipi um in tam, ti ho. Keima gel kasei. Ahile, khut langa, chung langa le, chi, noi a hi, iti dan a kimat thei lou ham, ti ho tabang dan. Jat jat kagel ji. Ahile, hitabanga asem lah jong hi, eiho hi. One of his creations. Khat ihi bou, eiho. Lungtol tabang. Lungtol tabang khat bon. Hitabanga brain ipi a, keiman ijat ham khat thil kahet le. Eisempa chu ichan a ching ding ti jong kagel pang kalungdong ji. Nahet thei uva kasei dan chu na. Hia chu hiche neipa, hiche sempa, vannoi pumpi neipa, van lengpa, leng jouse leng, Pakai ho Pakai, chungnung pen hopa kiti hi achungnung na hiche chu ahi. Vannoi a miching ho hin, Albert Einstein, ahilou le, adang dang ho, ve leu chun amahon jong akol e. Scientist mi tamtah in, Pathen aumpoi le ti ho jong hi, Darwin ho jong last a chu defeated ahi. Aha gel pa, aumpoi kati pa chu, how can I face? Hitabang a chu eisempa toh kakimuto ding hi atia. Amit atung kale le a, amit tao ahi. Athi dan chu, tijat um ahi. Ahin, tuni Albert Einstein kiti ho, Pathen he tah tah. Ahilou le, Newton John kiti ho. Lekha them tah tah ho, tulai a. Jat chom chom, ja, India dinga, ga sei dinga hi. Mo thusei thim se pon, lekha them tah, Doctor Ravi Zacharias kiti ho. Hoilai lai jong ama in. Debate abol uva, atheist kiti ho toh kinelna, i ngai a, tia ni, ahet dan khu kidang. Bible chang pumpi a pum by heart bang cheng. Achuti le science ho jong a by heart bang cheng. Thubang them ho hin sempa chu itobang a thupi ding tam. Hichepa chun tunia hi gampi anga um mei ho, houbung mite ho, tahsan chate ho hi vannoi leiset kichai ni gei in kaumpi e, ati. Hebrai bung 13 na jong hin ga sim kit u hite, kalungtong kha khat. Keima, nangma, ikinama jongle, nadalha ponge, changlha jong nachanglha ponge. Kangainom dan chu Hebrai bung 13 chang 5 na B na chu, simna chu, I will not leave you alone. Nachanga kadalhah lou ding nahi. Emmanuel chun eidalhah lou hi chu la. Hia chu mi vangpha ihi dan uleh, chuteng le anop dan hiche ahi. Mihem khat in eiumpi seh bon chomkhat anop ngai le, Pathen vannoi pumpi neipa, chungnung penpa idalhah lou ahi ti hi isumil lou dingin kadei in, athunei pan boncha ding phatthei boh tauvin. Amen.